Poent skolaer e Ploueskad, hervez edon e pourmen gant ar vugale hag em boa an dra zo pase 30 vloaz zo dija, hein. An amzer a base. Hag em boa ranket chom a-za e-kichen ti ar re gozh da leser pasel un trakteur. Ha d'ar poent-se, a-sidu e vez gwelet un trakteur gant un tamm karrigell war-lerc'h. Da gas al loan d'ar park, ho peus ket bet soñj da vezañ gwelet an dra-se? Ouais, ouais, ouais. An peogwir da nompas koll amzer. Ya, ya, hag hag ar renerez. Hag ar renerez stag, ya lost ar garrigell. Setu aze war ur bank oa tri zen kozh dian ospital, edo Chambard, Lom, Lom, ya. Kelenn an erreur en doa paseet an hanter d'ar bank evintan e-unan, hag e penn all tout ar bank un tamm den bihan Tort un tammig puch... Displet. Displet, ya ma kerez. Penaos war e vazh? Harpet war e vazh. Setu p'o doa gwelet an trakteur gant ar garrigell war-lerc'h, Chambin doa lavaret sal bremañ ar c'hezeg a zo deuet mestal an dud di n'int ket kapabl ken da vont war o zroad. Ah, ni poamioñ, ma, ma zad me en doa tav Tri loan ha bet sur dit oan ket bet prenet da bourmen. Oh, eomp tri loan, o gad du-mañ, ma zad en doa atav tri pe bevar ma, daou gas e gened hag hag e serr oa daou pe dri loan konkour. Ah, ouzhpenn. Ouzhpenn. Hag oa, oa ket da vont warnan e konkour Landivicho en doa atav ar c'hentañ priz. A-wechoù, Evel-just. a-wechoù en doa an eil. Ya. Setu kar on em lakaet da gaozeal diwar an amzer dremenet. Ha soñjet 'peus Lom hag ar minkanig n'eo ket mestal bremañ. Pa vez emañ ar moissonneuse er park e vez echu dija ar minkanig. Gwir eo war-dro Ploueskad eus parkeier bihan. Gwir eo avat goude e vez ket re vras mont da garet trek an hordenn golo ken hir e vez ar soul. Ya. Hag ar du-mañ kaer oa komañs abred gant ar mekanik poan oa echuiñ 'benn lein. Hañ, un hanter-dervezh eo o gas du-mañ e vez dister daou zervezh da nebeutañ hag a-wechoù e vez noz teval pa vez echu an eil dervezh. Ha va zad, ni o chom e-kreiz ar bobl, ha va zad a voe ober kalkuajoù, met ken uhel, ken uhel, soñj 'ta hervez Va zad en doa graet ar c'halkuad ha dalbet eo disoliañ kilhog ha beg an toull. Hag ar person, ar person. Soñj e peus na blijadur a vez pa vez echu an minkanig. Ah, echu an eost. Echu an eost, oh, ben, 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 ben tro ivez ar, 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 ar person, hein. Person. Berzon, ya. Berzon. Pa vez echu en un ti e vez berzon. Ma matre a-wechoù e vez nemet un eur minkanig, Ya, ya, mais- person mestra. Ha da- va mamm a yoa aet da, va mamm a yoa aet da, da Landivicho, da di Treanton, da prenañ ur paotr d'ober ratañ evit ar minkanig. Ah, ya, ya. Ha doa lavaret da, d'an aotrou Treanton, ma digasit din ar brasañ paotr ho peus tout da boa patatez d'ar mor abalamour d'ober Ar ratañ. da ratañ. Lom a lavare, ah ya, oh, va mamm e oa bet ivez da Landivicho. Bet oa ket kavet ar paotr bras a-walc'h, setu va zad a oa d'ar bourk da lakaat ober ar paotr ti ar marichal. Ha pa deuet da, pa oa da gehenn, dal-benn-hen, oa vije ket diskennet ar krag. Ha neuze, an nibien a yoa, an den a yoa e penn all, n'oa lavare seurt ebet. Mat eo lavaret du-mañ, deiz ar minkanig, e vez graet yod-kaer. Hag e vez dister unan diskenn ar paotr gant er skeul da servijañ arall gant er bal-daol.